Halo guys, kita melihat ternak glatik yang sudah sukses ya. Kita lihat ini ada sarangnya terbuat dari kelapa yang sangat klasik, tapi kita lihat hasilnya. Kita berhasil sampai glatik ini punya anak. Ini induknya, ini anaknya masih kecil, belum berubah warna, baru umur 1 bulan. Nanti kalau udah besar mulai pelan-pelan udah berubah warnanya. Pertama kakinya merah, juga mulutnya berubah warnanya jadi merah sampai dia nyandi sempurna seperti induknya. Ini sangat sederhana sekali ya teman-teman, sangat sederhana sekali kita buat. Samping juga ada burung. Ini cuma mencoba tapi hasilnya lumayan ya.